Кельгемованыньке течи минь инжихтямо Россиянь и Мордовиянь народной артистканть Александра Николаевна Куликова чиресэ. А тувталсь сенесэ, што Александра Николаевнань шачема шиц. Александра Николаевна, ну тонь эрявонь лейть пек кели и кувака, и шудевтсь пек ламо ведьта. А вот косто лиссь те сембась? Косо се лихтибренесь? Минь пек оцитибель виленькель Куликовка хаванчинать ваксса народоньке симбы морашка, праздникса, троти или веснать провожесазь, стопот-стопот молишь стернетне, наряжавт мокшин нарядца, как панчфт, как букет оцю молишь ти мораш. А минь гудынка нингали ульсь колмкальт, и тосо нюрям праздниксто очужисто нюрям повнельть. Но косо праздник, целый фестиваль, и мораш, и кштиш, и гармония, и нюрямсы. И, конечно, минь семенька оцювель нилебрадне. Симбе ки гармониясы морайки, гитарасы, ки балалайкасы. И од ломатне минь кудынкань ваксы праздникне, а тялында терезе туй Рузаевка, потому что алезе работать Рузаевкасы. И часто якаль Рузаевка. А клубаяш велесэ, и пелынк мелявца. Мининг шабанят петналангу кутстяма, а месь од стишне, од зёратне. Ки кшти, ки мелявца кольцо на лицо, ки бутылка нясы тосы всякой налксишт и морашт, и а частушкатне, а мокшекс, как кармашт кштиме, такалды ладнек сидите мазярдо колсынцайк ты вансайт монь школазе тост уставов школазе велесте. А терези алези кода лац мораль те, те прямо праздник зярдо саштили озашти уже шрать вакс, ну давай комаресь, моратам кафенинг, кармашт морама. А стапного то ли жирям стакаль, как кармашт протяжный. Обязательно кодам кодама карка тема, вот аз обязательно жизненная ситуация морасазь. Мон петналанг сащан зильма видне тушт прямо и, или веселой. Вообще, минь мокшин народ мудрой. Эрзянь народ мокшин вообще морасазь кона спрянц нейсы, раксисазь мораса. Если грустно, может, уж стане сидите прям таковцы. Вот. Веселошня тоже. Обязательно карка тема каждая морса. И пек интересно, что красивая мелодия есть. И пек народенька Куликовкасы, народенька прям вот Симба в кевкенизда, что ли, стане лац морсель, каждый праздник как фестиваль. Морс мартынынг всегда улись. Вот, но терезь пек лац морась. Мондин, мондин даже, по-моему, многократно мондиден лучше морсе с Терези, ализень марта. Терезин, сонь природная катимини постановка вайгеля цель. Тяфтама красивая, тяфтама вот как постанов, как будто консерватория оделась. Природная, прямо красивая. Кодамо ломать вастневсть Кибрясот, ки лездсть, ки учительцы тонь? Школасы мез кружок олимпиада раньше ульсть. Мон олимпиадасы всегда васенце вастнень занесене. Потом, значит, тосы строить осю клуб Ухтомского. И тосы кружок-то ульсь, и мези, оркестр народных инструментов, хоровой, драматический, танцевальный, швейный, спортивный. И вот Симба шабатне, Симба шабатне, тосы ульсь в те клубсы, тосы конкурсы. Григорий Пономаренко, композитор, ульсь мисс жюриса. И зон меня заприметил и пригласил в Волжский хору. Вот. Но он тогда только отдела кшини школы, это 11 класс тонафнин. Вот. Но Тереза, конечно, категорически ульс против, что он молян сцену. Он что, стерней кшить, может, машта, что ли, гармат зарабатывать, теряли серьезной профессии, университету. Вот. Ну, он, конечно, как непослушная дочь. Вот. Тунь у Марина, потому что Куйбышу билетын терез ярмакал кафе Саранский рядом. А Миндяс тоже пригласили к Мазярда. Панчез драматический театр. Вот. И ульс осю гала-концерт. И Миндоза пригласили. И тос ульс министр культуры, и он пригласил меня у Маринов. Вот. И у Маринати, он тогда как школа это делали, не сразу у Маринати. И первая же проверка с, только проверка Резепов Иван Григорьевич худрук тогда. Вот. И он только прослушал, и первый концерт как раз по Мордовии гастроли сняли, и Миньмоли Менсаров. Вот. И первый же концерт с монь нолдамась как солистка. Но а в Югставии, кода мон волновалась, невозможно, волновалась те концерты. Вот. И тусь благословил мой шкайс, наверное, и Дусь. А потом уже у Марины в студии эстрадного искусства Ирма Петровна Яунзем, знаменитой педагог ульс студияса. Гнесинский ашель мезь народное отделение. И студиясы ётазь сонь школанц Зыкина, Вранец, Стрельченко, Шаврина. Вот. И он тоже повань, куча маздозы. И то тоже Мазярдысань организовала из коллектива зень лайми. Ким, кименгизот ольсте коллективс, но яками везде. Украина, Белоруссия, Средняя Азия, Симба, Советский Союз. Вот. А он у Марина Сенинга мазярда ульс конкурс коллективов. Мон заняли гран-при. Вот. И иста Мондини Макс звонит народной артистки России. Мондин народной артистки России в Мордовии получение. Он получил. Мой народной артистки Мордовии даже шель. А улень заслуженной России. А условия конкурса, значит, следующее звание. А поскольку заслуженная уже Россия Манулень, народная Россия, Макса Зимоскусь. А потом уже Макс из народной Мордовии, да. Александра Николаевна, что вот ульстака пингти ашитарсикшны, чтобы кадамс от те профессии. Аев. Мон стане кильгалине зритель, стане кильгалине сцена, и монь шкайс Макс Пек, теперь ломань мирдезель. Творческий, талантливый, добрый, мудрый. Из он мондине мезь, корхнесь, а тон мизе учат. Конечно, то лишь завистник. И афнайдяса везде творческий мир сетеули. Если бы он ощелеть хорса, вититесь крайста, и то никивка не заметил, мизюка в кор. А то он ульт готовая, что то не улишь конкурент, нет, кармаштапама. Да, а то он теряви, знаешь, а в кежемс, а превращать в смех. Вот. Смеха боится даже тот, который вообще ничего не боится, а смеха боится. Поэтому сила тиндактратинда мезди, кежди или мези, то он давай работа, од морне, сяданга тибер, сяданга тибер. Как кто не издат то нафништ, а в тон даже то нафнек. А станет тивок, тик морт, чтобы ломать, вот куликовать лациреве морамс. Вот. Те, конечно, Мандине повезло. И он постоянно работает. Он и музыкальный руководитель у Маринать. Вот, заслуженный артист. И он, конечно, Мартин работает с Лама. Вот, Сундинз, конечно, обязаны. Спасибо, Сундинзе. Латсимс стихотворение, музыка. И вот костыте ковчать. Уже мой творческий багаж, уже улимиза азом с мондине. Вот. А потом мелодия есть мелодия, а ведь валт эрявишть. И вал эряви, думаю, стоп, да монь унокази тешти замечательное стихотворение. Минь мартонзо нолдами пелец сонь стихотворениянзо, а пелец монь стихотворение. Думаю, стоп, унокази машты сёрмадомо стихотворение, то уж кому-нибудь сковорчится. А мизинка валма, да самое главное ломань, минь эрявсынк, тереть валма. Вот. Правда, сон а мокшине, русский тештине. И когда тештине валт, и мелодия сонсь прямо лапать не валтнэнди. И вам зярдо лисян сцена, и гармонва те морот морамо, ванан ломать эртень, сельме пачкаргадышт. Вот. И он уже даже ваномс лангозост а мистян, потому что монь истинненького сельмевидне вот-вот тушть. Вот. Ой, и спасибо, Николай Федорович Серкин, когда кулсындызем, может, Александра Николаевна, начинай работать. Вот, тонь те получится, тон несак кодамо теперь мор тештеть, давай, давай. И тонь, потом «Любовь земная» тоже. Народ прямо вот кулсынды стане и патриотические мортне, даже вот сейчас яками ютайгизыть Крыму, фестиваль финно-угорских народов. И вот Симба концертсэ, что удивительно, стядо народ монь приветствовал моран, и в конце морт народ мезь стядо. Вот, и из Дома дружбы, значит, мезь ломать представитель подошли, значит, Александра Николаевна, у нас в 2019 году будет в Ялте фестиваль финно-угорских народов, мы вас приглашаем. И вас дополнительно гайвть, давайте доживем. И тогда я говорю, я отказывать не отказываю. Вот. Потом Кузьминкава пригласили монь в конце июня. Вот. Тротясто вот пригласили монь Пензав, Татарев, Адажу и Верхису. Вот, вай, кода тене, козо молема, козо прям серьезно козо молема. И минь содасать, что морат тон лясы Мордовиясо колмо кельсэ. Рузонь, мокшень, эрзянь. А вот зярдо якат омбо масторов, тон мезе каныклакшнят тосо, синь кельсэст. Минь симброн аштема. Но как только козо молян, из презень чувствую отю артисткакс. Мес, потому что стане встречают. А особенно концерт-то миле, прямо с трепетом к мондине относятся. И мондинес пек приятно, думаю, ну, значит, мон пек килькса даже илевас покадемс тяс у меня уже в кевкенде привыкли, хотя творческий вечер ази ульсь, колмо час зал ликовал. Кавксть стядо народ, кавксть снесть во время концерта. Мон пек килькса зрителезень, пек пек килькса зрителезень. И ванан зритель монга килькса, минь взаимно подпитываем в кевкень мезь. Мон грех обижаться зрителезень лангс. Мондине сила максы зрительсь. Сила максы. Лисян нинга а фиуставань мор, морамо, а уже аплодисмент прямо скандируют прямо. Содафат, содафат, да, да. Но ведь молян тозо содафан. Минь ведь не раскруч, а раскручена тема. Да, минь ведь аф Лолита, аф мезь, аф Басков, мезь, тосо телевизорсо тема. А уже тозо когда выступим, тосо и пренка невсаск, и отношения, конечно, пек теперь. Вот косо бу а фалянюли, а спасибо. Ой, Германия, Чехословакия, Польша, Венгрия, Финляндия, Китай, Симба Советский Союз, а Центральная Московская площадка, от Кремлевский театр, зал Чайковского неоднократно, Дом Союзов, ВДНХ. А мокшень морось кайгсь За граница, да. Да, вот что удивительно, и вот кортасть, что языковой барьер, ничего подобного. Нинга шабакс улинь, мазярда, сашинць Поль Робсон. И кулсынцась сонь, и а сон Подмосковные вечера, что ли, вот. Ломаной, ломаной кельсэ, пек ломаной кельсэ, но зато принимали, стане принимали зонь. Я думаю, стоп. Думаю, дай-ка те прием тесает китайцы, например, как лисяны. Пегони хотян, жухе тешу, чишаво мэнцэн тинсян тюго, пубифей синди бициешу, кэнбуши ян ютичено, чияво мэн цэнзин йоу його, теневу лайсян и цинцугу, жэндэхишин йоу щутыхэй, джуяни чугеягайво. И то, тоса, конечно, зал ликует. Ну, вот, Польша, польские, финляндские, финляндские, ну, украинские, он просто, что белорусские, не просто, что, а, но китайские, вот, тонов там с, я не уйти чем новый, ты не сон не гоморам или цен цин Вот, и мон даже отдельно, китайцы, мон даже отдельная машина. Как только морайне месяц, он сразу, то с вексы кофт улеми тоса. Да, а тоса коржа нельзя, потому что эряви заработать индист, оплатить дорогу, денег заработать, поэтому эряви ламос тоса работамс. Им... китайский кельть, то надо Да, он уже мезе ков ётась, и все, он отдельно, без... Каждая жить, мон кимань валт, думает, так наизусть кимань валт. И эрсанси улюти патюши, тевке кавтком базару молят, нихао, доса чейка мизда, а цифрать. А то а переводчица сказали, обязательно, обязательно торгуйтесь. О, тайгуй, тайгуй, дорого, тайгуй, значит. Это кармат кола, кола, и, и, ну, и, и сбросит прям пелен цена, лишь бы сон гецнан потому что симба ваныш, что сон все эти товаранцы. Александра Николаевна, кодамо тонась тут течин эстрадась, кодамо морот морсихт. Вот. Кисинь морайсна. Конечно, и теперь может улишь. Вот мондин пек мелезан Газманов, моронзы, патриотика стоса. И рявигульс кулсандамс действительно направление половтомс патриотизм эти. Он куда Россия, Россия эти лангс симба как пинят в завтфт. Вот. И мезь. И ряви, конечно, и морс ведь минерефенки. И вот, и морса, мор, мортпек сила социю. А ведь случайно гимн тештиш, например, ну вот, мазярда вот народ стей, мон типа дикиськаземек. Потому что, значит, сидисто сидите пачк, морс пачев. Вот. И сила мортпек мези, отю, морт, морт, марта можно разложить, ломанть, от ломанть особенно, ну, вот всякой, не всякой, вот прям некоторые мощные сцена с лабутен от всяко, кортамс даже неудобно, а синь морож со сцены, а раз от ломанти, ну, раз морож, значит, можно. Ну, вот, те тоже воспитательный момент от мортпеку отю. Минь Мордовиясо ютавтневить ламо фестивальть одтнэнь марто. И кода тон вот, кода мельци, что синь марто тосо тев ютавтневи, сатомшка тев, и улить полавтыть. Эряви, конечно, мондине мелезэ, чтобы побольше меня, Мордовиясо мезь мокшень морнядо улель. Мокшень постановка, танцевальная мень жанрынька, конечно, а пек кози. Касы нет не. Ва адашса только вот, а в давно работа не адашса. Кода мондине ульсь приятно, когда мон лисень, мор, мезь, кармань мазярда морама губерняса марлюнеть, и первая ряд школа же то ли то, что работами син клуб аеш, а школа и то народ пуромсть. И первая ряд шабанят. Вот. И когда Уставань губорнясо марлюнить, и ванан, симбы морасть мартон. Мелезэм стане паро, думаю, ой, шабанетне раз мелезэст морсь, раз сынь морасть. Вот. И зярдо монь ули попурри яркой произведениезе. Вот, попурри. Вот. И попурристэ тосо знакомые, может, и Луганявский всяк, и кавто цёрат, и Умаринась тосо, и Вирьчиресэ. Вот. И ванан симба, симба залсь мартон морай. Вот. И как национальный праздник прямо, да. Ва сейчас пек циберь направление сев Шумбрат Мордовия, Шумбрат Мордовия. И вот те фестивальсэ минь ванцаськ каждой районсо творческий шабатнень. Тосо и бабанят, и жабатне, симбе, симбе. Но ладник во те праздникста можно вибрямс, нейсак, кинь можно вибрямс профессиональной сцены. Вот. Минь улишь нейсак и педагог, эстрадной мон что пек циберь педагог Оксана Глебова. Сон учениконзо Москусо мек сайнесть васенце васнень. Вот. Поэтому и мизь Кузина, по-моему, ладс тоже работает. Но мон мес кортан, что мон минь работа там, и мон зонь работан с нейсэ. И пек продуктивная работа, и прямо мастер, мастер, профессионал. Каждая работаса важно, важно профессионализм. Любой работасы, артист, ватинь работасы тоже. Каждая работаса швея, учитель, доктор, профессионал самый важный. Народная артистка России, не Мордовии, а нейге козо венемат. Теде башка. Сядо тов. Сядо тов. Шабане он Москву усксамась. А давай, мама, давай, продавай квартиру, давай к нам в Москву. Стерезе тосо, оно тосо, эрьвакс лиссь, тенем он уже прабабушкан, правильно, он не ламо кизыне. Вот, поэтому каждый шачима чись, вай, вай, да, кизэ ютась, вай, Вот. А сейчас, мезе, сейчас стараюсь, может, тавки книга тештян, обязательно од морнят тештян, потому что раз монь морня мелезэст туфт исполнительтнень, монь морнень уже морасазь Москусо. Монь мелезэн пек паро, знаете, мезе, творческий вечерэзэн састь Москусто, Ульяновскойстэ, Пензасто, Татариясто, то есть это Ундорсто, то есть вот кучсть мек Сургутсто, мек Сургутсто огромная корзина панчфт станет мелезэн пароль, кавто, правда, монь важной месте, и латыльть, 55 лет творческой деятельности. И вот и стане мелезэн пароль, что ломать кильксамазь, содасамазь и састь вона косто. Вот. И тясо пек ладс минь ютавтсть илать. И потом общались, провожаськ, и до сих пор общаемся. Сашиндеш, Пензасто сашиндеш, конакокс, Татариясо тоже конакокс сашиндеш. Ладс мон симбань встречаю. Вот. И, ну и зато и монська. Зярдо молян, тосо прям праздник. Александра Николаевна, кадык тявта фалу ули, ладска шумбра чисэ, якамс шеямс, омбо масторга и минцень Мордовиять келес, и учтам эздэтнеге мазый морот, и кенерть Всем ванынькань. Спасибо.